أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة القرآن، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، صلوا على رسولنا محمد. صلوا على قرة أعيننا محمد. اللهم صل على رسولنا محمد وعلى آل رسولنا ونبينا محمد. كلما اختلف الملوان وتعقب العصران وكرر الجديدان واستقبل الفرقدان، وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله، عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على رسولنا محمد حتى لا تبقى صلاة. اللهم بارك على رسولنا محمد حتى لا تبقى بركة. اللهم ارحم رسولنا محمدا حتى لا تبقى رحمة. اللهم سلم على رسولنا محمدا حتى لا يبقى سلام. اللهم صل على رسولنا محمدا وعلى آل رسولنا ونبينا محمد. كلما ذكره الذاكرون وكلما سهى عنه الغافلون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. اللهم عاملنا بما أنت أهله، ولا تعاملنا بما نحن أهله. اللهم اجعل هذا العمل خالصا لوجهك الكريم. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين، واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين. في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. اللهم أخلصنا بخالصة ذكر الدار، واجعلنا عندك لمن المصطفين الأخيار. اللهم أخلصني بخالصة ذكر الدار، واجعلني عندك لمن المصطفين الأخيار. رب زدني علما وألحقني بالصالحين. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربي إني لا أحصي ثناء عليك، فأنت كما أثنيت على نفسك، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وأما بنعمة ربك فحدث.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وأما بنعمة ربك فحدث. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إمام بخاري'nin sahihini okumayı sürdürüyoruz. Kitabul Hac'dayız. Hac kitabı. En son kaldığımız bab başlığı şöyleydi. Bâbu takdil hâidu el menâsike kullaha. Hayızlı kadın bütün menâsiki yerine getirir. İlle tavafe bil beyti. Beyti tavaf etmek, Kabe'yi tavaf etmek hariç. Ve izâ sa'a alâ gayri vudu'in beyne safa vel mervati. Merve ve Safa arasında abdest olmaksızın tavaf etse dahi Kabe'yi tavaf etmez. 1569'da kaldık en son. Haddethena Muammel ibn Hişam. Bize Muammel bin Hişam anlattı. Haddethela İsmail. Bize İsmail anlattı. An Eyyub'u, o da Eyyub'tan. An Hafsa'ta, o da Hafsa'dan. Kalet, dedi ki, kunna nemna'u avatikana en yahrucna. Biz aramızdan bakire kadınları, yahut yaşı oturmuş kadınları, dışarı çıkmaktan genç kızları, dışarı çıkmaktan yani cuma selamlığına yahut bayramlaşmaya yine mescide veya o alana çıkmalarına engel olurduk. فَقَدِمَتْ اِمْرَأَةٌ. Bir kadın geldi. فَنَزَلَتْ قَصْرَ بَنِي خَلَفٍ. Beni Halef yurduna yahut sarayına, kasır indi. فَحَدَّثَتْ. Kendisi anlattı ki, أَنَّ اُخْتَهَا كَانَتْ تَحْتَ رَجُلٍ مِنْ أَصْحَابِ رَسُولِ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ. Kız kardeşi, Allah'ın elçisinin arkadaşlarından birinin nikahı altındaymış. قَدْ غَزَى مَعَ رَسُولِ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ ثِنْتَيْ عَشْرَةً غَزْوَةٍ. Allah'ın elçisiyle birlikte 12 gazveye katılmış bir kimse imiş o adam. وَكَانَتْ اُخْتِي مَعَهُ. Bacım da kendisiyle birlikteydi. فِي سِتِّ غَزَوَاتٍ. 6 gazvede. Kadın da bu 12 gazveden 6'sına kocasıyla birlikte iştirak etmiş. قَالَتْ. Kadın diyormuş ki, كُنَّا نُدَاوِ الْكِلْمَا وَنَقُومَ عَلَى الْمَرْضَى. Yaralı olanları tedavi eder, hastalara bakardık. فَسَأَلَتْ اُخْتِي رَسُولَ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ. Kız kardeşim Allah'ın Resulüne sormuş. فَقَالَتْ. Demiş ki, هَلْ عَلَى اِحْدَانَا بَأْسٌ اِنْ لَمْ يَكُنْ لَهَا جِلْبَابٌ اَنْ لَا تَخْرُجَ. Aranızdan herhangi bir kadın cilbabı yoksa şayet çıkıp gelmemesinde bir sakınca var mı? Yani bayram selamlığına yahut cumaya. Bildiğim kadarıyla hadisin konusu bayram. فَقَالَتْ. قَالَ. Dedi ki, لِتُلْبِسْهَا صَحِبَتُهَا مِنْ جِلْبَابِهَا. Arkadaşı cilbabından versin.
yani ödünç versin. Vel teşhedil hayra, böylece o da gelsin, hayra tanık olsun. Ve davetel müminin, ve müminlerin dualarına şahit olsun. Felemma kadimet Ummu Atiye radıyallahu anha, Ümmü Atiye radıyallahu anha gelince, se'elnaha, ona sorduk. Evkalet, veya dedi ki, se'elnaha, ona sorduk. Fekalet, o da dedi ki, ve kânet le tezkur Resûlallâhi sallallahu aleyhi ve sellem ebeden illâ kâlet bi ebi. O da öyle bir kimseydi ki Allah'ın Resulünü her andıkça bi ebi derdi. Yani babam feda olsun anlamında. Fekulnâ, biz ona dedik ki esemi'ti Resûlallâhi sallallahu aleyhi ve selleme yekûlu keze ve keze. Sen Allah'ın Resulünü şöyle şöyle derken işittin mi? Kalet, kadın dedi ki, naam, işittim bi ebi, babam feda olsun. Fekale, demişti ki, litıhruc el avatiku zevatul huduri av il avatiku ve zevatul huduri vel huyyad feyeşhednel hayra ve davetel muslimin. Henüz evlenmemiş bakire kızlar, yanı sıra oturmuş kadınlar, dul kadınlar, yanı sıra hayızlı olanlar çıksınlar. فَيَشْهَدْنَا الْخَيْرَ, böylece hayra tanık olsunlar. وَدَعْوَةَ الْمُسْلِمِينَ, ve Müslümanların dualarına tanık olsunlar. Yalnız وَيَعْتَزِلُ الْحُيَّدُ El-Musalla, hayızlı kadınlar Musalla'dan uzak dursunlar. Namaz kılınan alandan uzak dursunlar. Fekalet, fekultu, dedim ki El-Haidu, dedim ki ya Resulallah, hayızlı kadınlar da mı gelsinler? Fekalet, fekalet dedi ki, ha, fekultu, kadın öteki kadına demiş, anlatan kadına, hayızlı kadınlar da mı? Fekalet, o da cevap vermiş ki اَوَلَيْسَ تَشْهَدُ عَرَفَةَ, hayızlı kadın Arafa'ya ta katılmıyor mu? وَتَشْهَدُ كَذَا وَتَشْهَدُ كَذَا, şuraya şuraya katılmıyor mu? Dolayısıyla cuma selamlığına katılmasında, müminlerin dualarına iştirak etmesinde ne sakınca var diye cevap vermiş. Böylece demin başlığını okuduğum babı da tamamlamış olduk. Bab altında geçen hafta okuduklarımızla birlikte toplamda 3 hadis oldu. Kabe'yi tavaf etmek dışında haccın bütün menasikini hayızlı kadınların yaptıkları bilgisi vardı babda. Yine son hadiste Allah'ın Resulü'nün sadece hacda değil, bayram, cuma ve benzeri yerlerde de kadınları beklediğini, hatta cilbabı olmayanın bile birbirinden cilbap ödünç bulup gelmesini istediğini anlatan ifadelerdi okuduklarımız. Bir sonraki bab başlığına geçiyorum. Hocam, oraya geçmeden önce biz bu hadisleri sabah da Kasas suresinde Musa Aleyhisselam'ın geldiği o manzaraları okuduk. Biz kadınlar galiba çok mu fazla, yani bu sakınma adına mı veya başka manada mı, kadınları bu olduğu konumdan, şu hadisin içerdiği konumdan çok daha geri çeker duruma, yani toplumda daha geri atar duruma. Yani bir kısım tamamen yasakları kaldırırken toplumun, bir kısım da alabildiğince alanı daraltmaya çalışıyor dindarlı kadına. İşte camilere çıkılmaması, camilerde yer edilmemesi, evet, hayızlı kadınların bir vebali gibi daha çok şey edilmesi, işte Kur'an'a dokunamaz, şunlar arasında olamaz. Biz bugün bu konumdan çok daha geri çekmiş durumdayız yani sanki. Evet, olabilir. Yani bize biraz bazen ters geliyor değil mi? Yani bırakın normal kadınların
bayram namazına yahut cuma namazına iştiraki bile zor düşünülecek bir şey. Ya camilerimizin yetersizliğinden, çünkü ilk planda o gözüküyor. Erkeklere yetmiyor, evet. Ama en azından yazın falan mesela erkekler dışarıda daha geniş alanlarda kılabilirler. Belki yani düşünülse bunun çaresi bulunabilir. En azından küçük küçük adımlar atılabilir. Nitekim yani Diyanet İşleri Başkanlığı bu konuda adımlar atıyor diye mülazı ediyorum, öyle görüyorum. Ama hala biz gitmek istediğimizde camide yer bulamıyoruz yani, yok öyle. Hatta yer bulamayınca arka saflarda kılın, cemaatin içinde kılın dediğinde hepten çok karşı çıkıyor. Oysa Peygamber Efendimiz'in döneminde perde yani aralarında olmaksızın aynı bölümde kıldıklarını sanki. Arka evet, tarafta. Arka saflarda. Evet. Şimdi düşünün bir yani hayal edin Türkiye'de bir camide arada bölme olmaksızın iki safın kadınlarla veya bir safın kadınlarla oluştuğunu bir düşünün. Yani bu müsait. Bunu kabullenen bir cemaat de yok bugün Türkiye'de. Arka saflarda kadınlar namaz kılarsa ne olur? Niye gidiyoruz? Hacda, umrede görüyoruz insanlar iç içe arka saflarda kılıyorlar namaz. Yani orada bir sorun olmuyorsa burada da olmaz. Ulu Cami'yi öyle mi yaptılar şimdi? Arkada kılıyorlar kadın. Bundan sonra bölümler önceden ayrıydı, kapalıydı. Şimdi çıkalım da mı arka safta? Arka safta kılıyorlar Ulu Cami. Fakat Meşid-i Haram'da kadınlar epey cemaatine dahil oluyor da Mescid-i Nebi'de biraz daha yaratılmış. Kadınları birine doğu köşesine, bir kısmını batı köşesine sıkıştırmışlar. Demek ki kuzeye geldikçe yalıtım artıyor. Bizim buralar tabii. Merkezden uzaklaştıracak yalıtım. Yani, merkezden uzaklaştıracak. Yani merkezden düşünürsek. Hayır, biraz soğuk faktörü de var. Yani sıcağın getirdiği rahatlık da var. Soğuğun getirdiği yani soğukta kapalı alanlarda kılıyorsunuz ama kapalı alanlar demek daha bir bu tür bir ayrımın zorlaşması demek. Mekanın varlığının verdiği sonuçta da mescidine şey, Kabe'de istesem de yapılmasını dediğimde yani, ya yalıtmak isterlerse. Bir tarafta bir namaz oluyor. Herkes hürra gidiyor. Nerede durdun orada namaza duruyorsun. Orada nerede kalıyorsun? Nerede? Evet. Yani en azından bunun böyle olduğunu bilmemiz lazım. Yani birileri yapmasak da diyorsun. Hayır, ben yapılmasını, ben bölme yoksa durduruyorum arka safta. Geçen yaptık, bütün cemaat dönüp dönüp bakıyor. Baksın dedim, bunlar şaşırsın. Yani biz uygulamayı yapalım. Biz öğrendiğimiz dini Allah'ın hepsine öğreniyorsak böyle olması gerekir. Yani bu birileri kınayacak, bakacak, şey yapacak diye. Evet. Peki bir sonraki bab başlığına geçelim. Tabi bunlar Hazreti Resul'ün dönemiyle alakalı sahneler okundukça aşinalık artar. Bu kaynaktan kopukluk da bunu getiriyor. Yani hayali bir tasavvur. Halbuki işte iç içe bir toplum. Bir vakit hatta Allah'ın elçisi döneminde abdesthanenin bile müşterek olduğuna dair elimizde rivayetler var. Mescid-i Nebevi'de namaz müştereken kılınıyor. Efendim bu imkansızlıklardan da denmesi çok zor. Çünkü bir duvar örüp yahut onlara ayrı bir bölme yapmak çok zor bir şey değil. Hayır, ayrı bir bölme de yapılabilirdi. İkinci bir yapı da bina da yan tarafa onlara eklenebilirdi. Ama iç içe hatta o kadar iç içe ki kadınlara secdeden kalkarken erken kalkmamalarını beklemelerini, erkeklerin doğrulmasından sonra onlar da secdeden kalksınlar diye. Çünkü izar giyen erkekler bunlar. Yani alt taraftan peştemal giymiş erkekler bunlar. Kadınlar çabuk davranır da secdeden kalkarlarsa erkeklerin avlet mahallini görme durumları söz konusu olabiliyor. Böyle de iç içelik yani neredeyse izar giren erkekler demek. Pek çoğunun ridası da yok yani. O bir zenginlik alameti, rida dediğimiz üstten aldıkları.
Dolayısıyla yani bugünkü sahneyle yarıcı hamam ortamı gibi bir yerde iç içe namaz kılınıyor ve bunda bir beis görülmemiş. Orada o ortamı yöneten Allah'ın elçisi var. Onun uygulamalarını da onaylayan Allah Azze ve Celle var. Burada bir problem görseydi, o zaman kadınlara ayrı bir yapı yapılmasını, bölme böyle, yavru bina gibi emrederdi herhalde. Ne var ki bazıları da diyorlar ki, o zaman işte insanlar fitne döneminde değillerdi. Böyle bir fitne dönemi kelimesi ve algısı oluşturuluyor yine fıkıh çerçeve içerisinde. Ve fitne dönemine gelince işler değişti anlamı veriliyor. O nasıl bir şeyse. Fitne dönemin fıkhı ayrı gibi bir yaklaşım. Dolayısıyla şimdi insanlar artık öylesi pak gözlerle bakmıyorlar. O sebeple kapatabildiğin kapat, kadar kapat, izole edebildiğin kadar izole et düşüncesinin önü böyle açılmış. Ellerindeki yaklaşım buna benzer bir yaklaşım. Ama isabetli mi? Bence isabetli değil. Çünkü insan varlığı o dönemde de bu dönemde de aynı. Yani insanlar içerisinde münafıklar, kötüler, yan gözle bakanlar. Bunun bir kişi, üç kişi olması fark etmiyor ki kalbinde hastalık olanlar. Kur'an ayetleriyle sabit o dönemde de olan bu tür kimseler. Dolayısıyla eğer sakınılması icap ediyorduysa böyle kimselerin varlığı dolayısıyla. Efendim şimdi çok oldu. Yani çoğu az var mı? Beş kişi de böyle olsa ve bu nazarla şey yapıyorsa o zaman yine sakınacaksın. Çok oldu diye mi? Hem çok olduğunda kemerleri sıkın diye bir şey mi verilmiş öncesinde? Allah'ın elçisi böyle mi bahsetmiş? Dolayısıyla da çok isabetli değil, özden ve orijinalden koptuğu için de zorlukları da getirmiş. Sosyal hayat içerisinde cinsiyet arasındaki, iki cins arasındaki bu biraz abartılı yalıtım hayatı da zorlaştırmış, sıkıntılı hale getirmiş diye düşünüyorum. Sonra bir reaksiyon da tabii oluşturuyor bu. Biz bu reaksiyonun oluştuğu dönemleri yaşıyoruz şimdi. Ve o reaksiyon, yani o tepki bu kez geriden geliyor, güçlü geliyor, dip dalga gibi geliyor ve daha fazlasını yıkıyor bu sefer. Yani daha fazla özgürlük istiyor, olması gereken yerde de durmuyor. Kendisini haklı gördü ya bir kez, mağdur edildiğini düşündü ya bir kez. Artık tepkisel de olduğu için mağdur edildiği kadar da tecavüz etmek istiyor gerisin geri şeyleri, sınırları. İşte feminist hareketler ve benzeri düşünceler nasıl taraftar buluyor? Bu mağduriyetin katkı sağladığı bir sonuç bu. Dolayısıyla da böyle olsun, böyle kalsın, biz böylece yapalım, böylece iyi böyle, iyi yalıtıyoruz, iyi uzak tutuyoruz. Fazlasından zarar gelmez düşüncesi yanlış. Nitekim zarar gelmiş ve o zararı yaşıyoruz yani. İşte Gazze'ye katılmış, hani 6 tane katılmış hocam. Evet. Gazze'ye katılmış bir. Evet. Sahibi. Demiyoruz ki kadınların hepsi böyle sokaklarda, işlerde, güçlerde, savaşlarda. Kadının annelik rolü onu belli ölçüde elbette ki eve bağlıyor zaten yani. Huş Mescid-i Nebevi'de namaz kılınıyordu da böyle fotoğraf çekseniz yarı yarıya değildi. Yani devasa bir erkek kitlesi, arkada küçük bir kadın kitlesi vardı. Çünkü kadının evindeki rolü, yani çocukları, evdeki işleri falan. Allah'ın elçisinin kadınlar niye gelmiyorsunuz, gelmeyenlerle ilgili ağır ifadeleri falan bunu görmüyoruz. Gelebilenlerin geldiği, gelebilenlerin teşvik edildiği bir ortam, gelebilenlerin engellenmemesinin kesinlikle kalın kalın çizildiği bir nebevi bakış açısı var. Ama illa herkes gelmeli, erkekler nasıl geliyorsa siz de aynen hazır olmalısınızsa varmıyor. Yani çünkü kadının yaratılışı, ailedeki rolü, durumu onu bundan engelleyebilir. O sebeple bu oranı da bilmemiz lazım yani. Bu oransal farkı da bilmemiz lazım. Yani sanmamalıyız ki Mescid-i Nebevi'de birebir erkek kadın
böyle katılım dengeliydi, değildi. Şu hadis okuduk ya, kadının evinde kıldığı namazın, işte kendi odasında kıldığının daha iyi. Yani bu tür hadislerle birlikte düşünüldüğünde biraz problemli gözüküyor. Zaten bu yönüyle de tartışılıyor hadis. Ama لَا تَمْنَعُ اِمَا اللّٰهِ مَسَجِدَ اللّٰهِ Allah'ın kullarını Allah'ın mescitlerinden engellemeyin ifadesi çok sahih, net bildiğimiz ve diğer sahadaki uygulamalarla da çok iç içe nebevi bakış açısını yansıtıyor. O biraz ya çok özel bir durumda söylenmiş bir şey ya biraz sıkıntılı bir içerik, bilemiyoruz. Dolayısıyla bu nebevi bakış açısının, yani totalde yansıtan, sahadaki uygulamayla birlikte yansıtan bu bakış açısıyla yenişemez. Böyle noktasal bir veri, o bahsettiğiniz rivayet. Peki amelimizin vakit namazlarında, hücrelerinde mi yoksa? Belki sünnetlerle ilgili söylenmiş de olabilir. Yani ki erkekler için bile böyledir, nafilelerle ilgili. Bir bayan sahibi daha okumuştur. Mescidin temizliğiyle uğraşıp, mescitte duran, defalarca niye haber vermediğini. Evet. Evet. Yani sadece o değil, normal zamanında demek ki gelip mescitte temizlik yapan, mescidin bakımını yapan insanlar da var. Yani. Evet. Bugün bunlara hayal edemezler, onu demek istedim. Aslında demek istedim de bu. Evet. Yani biz bugün o ilk uygulamalardan çok daha geride, çok daha başka mecra çektik biz olaylar. Şimdi Hazreti Ayşe radıyallahu anha Nebi Hazreti Resul'ün vefatından sonra bir gün şöyle diyor. Allah'ın elçisi bu kadınları görseydi evlerinden bile çıkmalarına müsaade etmezdi. Bunu da o söylüyor. Kadınlara yönelik ne sıkıntısı var, ne değişmiş? İşte belli işte koku sürünmeler, süslü giyinmeler vesaire. Bu tür mülahazalarla Hazreti Ayşe diyor ki şu an yani bu sahneyi görseydi, bak o da Allah'ın Resulü'nü tanıyan bir insan ve bir mukayese yapıyor, bir gözlem yapıyor. Gözlemin sonucunda bir mukayese yapıyor. Müsaade etmezdi diyor. Bununla yani kadınlar evi kapatın anlamına değil de kadınlar böyle çıkmamalılar dışarı. Dışarı çıkmanın, Allah'ın elçisinin mescide kabul ettiği kadın şekli, şemaili bu değildi demek istiyor. Yani bu şimdi sokakta bile kokusuyla etrafındakileri dikkatini çekiyor, onları uyandırıyor, ben buradayım dedirtiyor. Bu mescide gelse daha bir mescitte ibadetteki insanları da beyhuzur edecek. Dolayısıyla Hazreti Ayşe'nin bu yaklaşımı da fıkıhçılar bu anlamda değerlendiriyorlar. Yani madem kadınlar düzgün, Allah'ın Resulü dönemindeki gibi sade ve dikkat çekmeyecek bir şekilde şey yapmıyorlar, o zaman yani gelmesinler bari demeye de geliyor. Şimdi Ulu Cami'den bahsediyorsunuz veya İstanbul'daki Selahattin camilerinden olsun. Gittiğinizde yani namaz kılmak için tenha bir yer. Ama o tenha yere gidene kadar da namaz kılacak haliniz kalmayabilir yani. Düşünceleriniz dumura uğrayabilir, göreceğiniz gerek turistlerle, yerli, yabancı. Yani cami ortamıyla, ibadetle, bırak cami ortamını, sokakta bile gördüğünüzde bir erkeğin aklını çeldirecek sahneler bunlar. Bunlar erkekte doğrudan olumsuz etki oluşturuyor ve bu istem dışı. Kadınlar bunun istemli olduğunu sanıyor ama istem dışı bir etki bu. Dolayısıyla da buna hakları yok. Hele hele ibadet etmek isteyen kimseye bu manada menfi bir etki oluşturmak hiç doğru değil. O sebeple burasına dikkat edilmeli. Eğer hakikaten dikkat çekecek tarzdaysa ve cemaatten ya tamam hanımını getiriyorsun veya hanımlar gelsin ama yani ortamı ifsad etmesinler, ortama tesettürlerine riayet etsinler. Böyle bakımlı, süslü, büslü, cicili, bicili olunca ortamın ruhu kayboluyor. Biçimdeki itirazlarında belli ölçüde haklılık payı var yani. Hocam şöyle bir yanılgı var. Ama bu gelmesinlere varmamalı. Gelsinler ama düzgün gelsinlere varmalı diye düşünün. Bu konuda sanki Müslümanlar biraz hürmet altındaymış da kendilerini kurtaracak bir girişimlerde bulunuyormuş gibi bir his duyuyorum ben. Diğer ibadetlerde, namazlarda
zekatta mesela, infakta böyle hassas değiliz işin açığı. Bu da karşı tarafın iddialarını, infak konusunda karşı taraf bizi zorlamıyor ki. Ama bu konuda bizi zorluyorlar. O zaman kapıya çıkmanın aracı olarak dini bir ibadeti kullanmaya mı çalışıyorlar diyorsunuz? Evet, yani madem çok hevesliler namaz kılmaya, cemaate heveslendikleri kadar infakta da onları hevesli görelim. Evet. Yani bilmiyorum, sizin cenahında kadınlar orada da sanki bizden daha hevesliymiş gibi geliyor. Şimdi benim gözlemlerim biraz daha farklı. Hacda da görelim deseniz orada da bizden daha hevesliymiş gibi daha. Ama haccın namaza gitmekle benzeşir bir tarafı var orada. Seyahat yine ne de olsa. Fakat sizin haklı olduğunuz başka alanlar var. Mesela mirasın Allah'ın istediği biçimde dağıtımı hususunda son derece geri planda kalıyorlar. Çoğunlukla, ya böyle olanlar açısından söylerim. Çok daha önemlisi İslam'ın aile modeli olan ve taaddüt dediğimiz çok eşlik hususunda da çok frenleyici ve hatta aksi bir tutum içerisindeler. Bu açılardan bakıldığında da, ama benzer yaklaşımları biz erkekler açısından da söyleyebilirsiniz. Bizim de çok hevesli olduğumuz ama yine Allah Azze ve Celle'nin emrettiği ama çekingen davrandığımız bir cihat konusu mesela. Yine biz erkeklere de benzer tahliller yapmak mümkün. Buradan yola çıkıp bir kötü niyet okumak da şey değil. Çünkü herkesin günahları ve sevapları olabilir. İyi olduğu alanlar, zorlandığı alanlar olabilir. Hepimiz Allah Azze ve Celle'den bizden istediği ve beklediği hususlarda yeterince şevk ve aşk sahibi olabilmeyi umuyoruz. Yoksa hakikaten bazıları zorlayıcı gelebildiği gibi bize, onlara da sonuçta hayat sınav arenası olduğuna göre bunun tümsekleri vardır yani bir şekilde. O tümseklerde insanlar sınanıyorlar, zorlanıyorlar. Peki, bir sonraki baptayız. Babul ihlali minel batha'i ve gayriha lil mekki ve lil hacci iza kharaca ila mina. Tehlilde bulunmak, yani lebbeyk Allahümme lebbeyk, tehlil getirmek, batha'dan itibaren, burası orada bir yer, lil mekki, batha ve batha dışındaki ve gayriha, diğer yerlerden itibaren, Mekkeli olanlar için de böyle, velil hacci ve dışarıdan gelen hacılar için de. Ne vakit? İzâ haraca ilâ Mina. Mina'ya doğru yola koyulduklarında tehlil getirmeye başlamaları. Şey bölümünü geçtik artık, yani Mekke'ye gelme, öncesinde umre yapma, temettu yapanların İhram'dan çıkmaları, eşlerine varmaları falan. Yani İmam Buhari belli ki bu gidişle haccı işleyecek yani böyle. Şimdi biz yavaş yavaş Mina'ya gidiyoruz. Dolayısıyla Kitab-ül Hacc'ın neresinde olduğumuzu da buradan kestirebilirsiniz. Yani öyle bitti bitecek sananlar. Şu anda yavaş yavaş Mina'ya doğru gidiyoruz. Daha bunun Arafat'ı var, Müzdelife'si var, orada namazlar var, namazların cem edilmesi var. Konuyla alakalı İleri geri rivayetler var. Daha şeytan falan da söylemiyorum. Bir de oralar var. Yani öyle bir iki derse gitmeyeyim, nasıl olsa şu hac bitsin de öyle gideyim diyenler seneye kalabilirler yani. Olur abi, hac bu. وَسُئِلَ عَطَاءٌ. Ata'ya da sordular. Gördüğünüz gibi hac konusu işlenirken de aslında konu renklenebiliyor. İşte kadınların şeye dahil olup olmamaları konusu arada geçebiliyor yani. Çünkü bilmediğimiz biz hocam bazı konular demek ki biz taşıyamadık bu dönemde. Ben bazı konular... Hani şeytan derse konu hac zaten, sen de haccın neyini yapmışsın, yapacak da olsan orada gidince öğrenirsin. Alim olmana gerek yok, yat diye derse inanmayın. Konu hac olsa da arada başka konular geçebiliyor. Orada bir konu daha var mesela, dikkat çekici. Harbeli'den o sahabi kadın. Evet. Altı defa
6 gazvede savaşa katılmış. Tabii biz de böyle hacdan şey ettiğimiz için konu başka bir yere böyle bir fasıla verse duvardaki çatlak gibi oradan hemen nefeslenmeye, soluklanmaya bakıyoruz. Evet, hanımefendinin savaşa kocası 12 kez katılmış. Hanımefendinin kendisi de 6 savaşa katılmış. Yaralılara ve hastalara bakıyorduk diyor. Yani erkeklere bakıyorlarmış. Yaralanmış, adamın yarasını açıyorlar, tedavi ediyorlar. Hastaların başını bekliyorlar. Ötekiler orada savaşıyorlar. Ve savaş riskinin içerisindeler. Yani yenilirlerse ele geçirilecekler. Artık katil mi edilirler? Sahiplenirler mi? Tabii her türlü şeyin ortasındalar. Neticede erkekler gibi canlarından vazgeçerek yola çıkmışlar yani. Hayır, alıkoyma diye bir şey yok. Yani katıl, tabii. Hayır, annelerimize katılanlar da vardı yani. Onların da. Evet. Ama bu yine oranı kaybetmemeliyiz. Yani bunu söylediğimiz anda hemen birileri böyle birebir cinsler birebir yani bir erkek bir kadın böyle eşit oranda buna müsait değil. Şey müsait. Kadın çocuklarını büyütmüş, tamam mı? Ya kendisi bedenen güçlü, biliyor elinden tabiplik ve benzeri şeyler geliyor. Zorda kalsa kılıç bile kullanacak. Böyle yani böyle kadınlar da var. Daha bir anne, daha bir dişi, daha bir evici, evine bağlı, daha çok çocuğu var. 4 tane çocuk büyütmüş, çıkmış değil de 7-8 bir sürü çocuğu var. Küçücük bebeleri var falan. Çıkması düşünülemez durumda yani. Onu çıkarmanız için çocuklarını çıkarmayı ve ona uygun ortamı, seyahat ortamını, zor bunlar. Dolayısıyla da o tür kadınlara baktığınızda da onların şeyleri farklı. Ya buna benzer şekilde ticaret yapan, sokakta efendime söyleyeyim daha fazla gezindiğini gördüğümüz, hatta kocasını doyuran Abdullah bin Mesud'un hanımı Zeynep gibi radıyallahu anh'a. Yani evini geçindirdiği gibi kocası da bakıyor ki hanım iyi kazanıyor. Ben de pek elimden bir şey gelmiyor. Ha, bunlar da var ama bu genel şeyi bozmuyor. Genel olan şeyde çoğunlukla erkeklerin daha güçlü yöneten, kadınların daha bir duygusal dişi, anne, aile içerisinde şefkat, merhametle daha bir dolu. وَسُئِلَ عَطَاءٌ عَنِ الْمُجَاوِرِ يُلَبِّي بِالْحَجِّ Ata'ya sormuşlar, mücavir kimse hac için telbiye alır mı diye. Yani Mekke'de mukim olan kimse, o da mı telbiye getirecek? لَبَّيْكَ اللّٰهُمَّ لَبَّيْكَ Yani dışarıdan gelenler geldim Allah'ım diye, buyur Allah'ım, o zaten orada duruyor gibi düşünmüşler herhalde. Demiş ki قَالَ وَكَانَ اَبْنُ عُمَرْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمَا İbn-i Ömer radıyallahu anhuma yulebbi yevme terviyeti, terviye günü yani 8'i herhalde Zülhicce'nin idâ salle'z-zuhra öğleni kıldığında ve istevâ alâ râhiletihi ve devesine bindiğinde telbiye getirirdi. Ve kâle Abdülmelik, Abdülmelik de dedi ki an atâin atâdan an Câbir'in, o da Câbir'den radıyallahu anhu قَدِمْنَا مَعَ النَّبِيِّ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ Nebi Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte geldik. فَأَحْلَلْنَا Sonra ihramdan çıktık. حَتَّى يَوْمَ التَّرْوِيَةِ Ta terviye gününe kadar. Yani ne kadar erken gelinmiş olurlarsa olsunlar, umrelerini yaptıktan sonra ihramdan çıktılar. Ve Zülhicce'nin 8'ine kadar helal bir vaziyette, yani ihramsız bir şekilde Mekke'de yaşadılar. Sonra terviye günü 8'inde Mina'ya yola koyulmuşlar. وَجَعَلْنَا مَكَّةَ بِظَهْرٍ Mekke'yi arkamıza alıp yola koyulduk. لَبَّيْنَا بِالْحَجِّ Telbiye getirmeye başladık. لَبَّيْكَ اللّٰهُمَّ لَبَّيْكَ وَقَالَ أَبُوْ الزُّبَيْرِ Ebu Zübeyir de dedi ki ancabirin, bunların hepsi dikkat ederseniz muallak. Hepsini bab başlığına iliştirdi. Şu şundan dedi, bu bundan dedi falan. İsnatsız veriyor. Yani zincirin tam kendisine geldiği kesintisiz isnattan söz ediyorum. Yoksa ufak tefek şu dedi ki veya şu şundan dedi ki diyor ama
Bu tam bir isnat değil. Ve kâle Ebu Zübeyri. Ebu Zübeyir de dedi ki, bak, bu yüzden muallak. Kim Ebu Zübeyir'den bizi buna aktarıyor? Belli değil. An Cabir'in, o da Cabir'den. Dedi ki, ehlennâ minel batha'i, batha'dan itibaren telbiye getirmeye başladık. Demiş Ebu Zübeyir. Ve kâle Ubeyd ibn Cübeyr'in. Ubeyd bin Cübeyr de dedi ki, İbni Ömer radıyallahu anhuma, İbni Ömer'e, Allah kendisine razı olsun. Ra'aytuka, seni gördüm. İza kunta bi Mekke'te, Mekke'de kaldığın zamanlar, ehellen nasu iza ra'u'l hilale, insanlar hilali gördüklerinde telbiye getirmeye başlarlardı. Fakat ve lem tuhilla anta, sen telbiye getirmedin. Hatta yawmut terviyeti, ta terviye günü. Adamlar hilali gördüklerinde telbiye getirmeye başlamışlar, Zülhicce'nin hilalini. Oysa 8'ine kadar telbiye getirmemiş. Sormuş bunu ona, Abdullah bin Ömer'e. Fakale, o da demiş ki, yok, Abdullah bin Ömer'e. O da demiş ki, lem aran nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Nebi aleyhissalatu vesselam'ı görmedim telbiye alırken. Hatta tenbe'ise bihi rahiletuhu, ta ki devesi hazırlansın ve devesine binsin, Mina'ya yola koyulsun. Bundan önce telbiye getirdiğini görmediğim için öncesinde telbiye getirmiyorum demiş. Yani Zülhicce'nin 1, 2, 3, 4, 5, 6 getirmemiş telbiye, ta ki Mina'ya yola koyuluncaya kadar. Bir sonraki baba geçiyoruz. Hakikaten hadis yok. Sadece böyle bab ve muallak haberlerle bitirdi imam. Hocam, şimdiki hacılar Arafat'a terviye günü çıkıyorlar. Demek o Mina'ya gidiyor. Tabii, terviyede 8'inde Mina'ya gidiyorlar. Şimdi öncesinden gidip Arafat'ı bekliyorlar o zaman. Yani artık yer olmadığından mı diyelim, nasıl diyelim, intikal zorlaştığından mı diyelim. Ama biliyorlar sünnet olduğunu Mina'ya öncesinde gitmenin. Eskiden gidiyorlardı. Ve nitekim yani Türk hacılar dışındakilerden gidenler vardır. Mina doludur yani. Hatta dönüşte bile yine bir süre kalmayı, şeytan taşlama süresince Mina. Evet. Bir sonraki baptayız. Bâbu eyne yusallid zuhra yevmet terviyeti. Terviye günü öğleni nerede kılacak? Evet, yola çıktık. Öğlen, yani öğleni nerede kılacak demek, öğlene oraya varacak mıyız? Arafat, şeye, Mina'ya. Yoksa kılıp da mı çıkacağız? Herhalde onu tahdit eden, belirleyen bir rivayet var önümüzde. 1570, Erhamukallah. Haddeseni Abdullah ibn Muhammed'in, bize Abdullah bin Muhammed anlattı. Haddesena İshakul Ezraku, bize İshak el-Ezrak anlattı. Haddesena Sufyanu, bize Süfyan anlattı. Yani Abdülaziz ibn Rufeyya'in, o da Abdülaziz bin Rufeyya'dan, kâle, dedi ki, Se'eltu Enes ibn Malik'in radıyallahu anhu, Enes bin Malik'e sordum. Kultu, dedim ki, ehbirni bi şeyin, bana bir şey haber ver, bir şey anlat. Ani Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi aleyhissalatu vesselam'dan bana bir şey anlat. Eyne salladzuhra, mesela öğleni nerede kıldı? Vel asra, beykindi nerede kıldı? Yevmet terviyeti, terviye günü. Bu artık bizim cenaha kalmış birisi, yani görememişlerden. Görememişin kıyıda olanıyla uzakta olanı arasında fark yok. Görmemiş, görmemiş. Aynı özlemle bana onu anlat diyen bir nesil bu. Ondan sonra artık hep aynı şeyi söyledik. Bize onu anlatın. Şunu nasıl yapardı, bunu nasıl yapardı diye. Çünkü Yüce Yaradan bize onu örnek olarak gösterdi. Ve beni seviyorsanız Resul'e tabi olun dediği için merak ediyoruz. Bize bizden evla olduğu için bana bir şey anlat,
ondan. Bu ifade çok böyle şey, belki böyle şey yapılabilir de yani slogan haline de getirilebilir hadis öğreniminde. Bana ondan bir şey anlat. Bu benim ona duyduğum sevginin bir alameti, duyduğum özlemin, hasretin, hatta hayranlığın, Allah'ın elçisi olması, Cenab-ı Hakk'ın risaletine uygun gördüğü, Allahu a'lemu haythu yec'alu risalete. Allah risaletini kime indireceğini en iyi bilendir diye kendisinden böyle söz ettiği Allah'ın ilminde risalete layık olan o kimse. Bana onu anlat demiş. Enes bin Malik'e demiş bunu. Enes de uzun yaşayanlardan. Dolayısıyla epeyce bir sonraki nesil kendisini görmüşler. Öğleni ikindiyi nerede kıldı yevmet terbiyeti? Kale demiş ki bir Mina. Mina'da kıldı. Demek ki öğlen olmadan yola koyulmuş. Terbiye günü öğleni Mina'da kılmış. Kultu dedim ki فَاَيْنَ صَلَّ الْعَصْرَ يَوْمَ النَّفْرِ. Nefr günü ikindiyi nerede kıldı peki? Bu yani ilkinin tam tersine. Bayramın üçüncü günü. Zülhicce'nin yani 13. gününe. Bakalım muhakkik aşağıda açıklama yapıyor mu? يَوْمُ النَّفْرِ يَوْمُ الرُّجُوعِ مِنْ مِنَا. Mina'dan dönüş. وَهُ الثَّالِثَ عَشَرْ مِنْ ذِي الْحِجَّةِ. Zülhicce'nin 13'ü. O gün ikindiyi nerede kıldı diye sormuş. Yani Mina'da mı yoksa Mina'dan ayrılmış mıydı ikindi de? قَالَ dedik ki بِالْأَبْطَحِ. Abtah denen yerde kıldı. Abtah neresi? El-Mihsab, o kumluk yer. Mevdi'un bi Mekke'te ala tariqi Mina. Mina yolu üzerinde bir yermiş Mekke'de. Dolayısıyla demek ki Mina'dan ayrılmış, Mekke'ye doğru yol alıyor, ikindiyi yolda kılmış. Hangi mevkideydi hocam? Abtah denen bir yermiş. قُلْ قَالَ بِالْأَبْطَحِ dedi ki أَبْطَحْتَ ثُمَّ قَالَ sonra bana dedi ki demek ki bizimki sordu, çok sordu. اِفْعَلْ كَمَا يَفْعَلُ اُمَرَاءُكَ başındakiler nasıl yapıyorlarsa sen de öyle yap demiş. Yani onu söyledi, onu söyledi. Sonra da dedi ki başındakiler nasıl yapıyorlarsa sen de öyle yap. Yani haccın bir emiri var, haccı yöneten. Bir sonraki hadis yine aynı bab altında 1571. Haddesena Ali, bize Ali anlattı. Semi'a Ebu Bekir bin Ayyaş'ın, o da Ebu Bekir bin Ayyaş'ı işitmiş. Haddesena Abdülaziz, bize Abdülaziz anlattı. Diyor ki, Lekitu Enes'en, Enes'le buluştum. Tahvil var, bir ha koymuş isnada. Başka bir kanalda yine aynı yere varacak İmam Buhari. Diyor ki, ve haddeseni, bana yine anlattı. İsmail ibn Ebane, İsmail bin Eban diye bir hocası. Başka bir yerde, başka bir coğrafyada. O da demiş ki, haddesena Ebu Bekir'in, bana Ebu Bekir anlattı. Yine buluştu hemen. Çünkü önceki de Ebu Bekir'e varmıştı. Yani Abdülaziz, o da Abdülaziz'den. Kale dedi ki, Kharactu ila Mina. Mina'ya çıktım. Yevmet terviyeti, terviye günü Mina'ya yola koyuldum. Felakitu Enes'en. Enes'le buluştum. Radiyallahu anhu, Allah kendisinden razı olsun. Zahiben, o da gidiyordu. Ala himarin, eşek üzerinde. Yola çıkmış Mina'ya gidiyor. Yolda Enes bin Malik'i görüyor. Eşek üzerinde, o da Mina'ya doğru gidiyor. Fekultu, ona sordum. Eyne sallen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hâzel yevme az-zuhra. Bugün öğleni Allah'ın Resulü nerede kıldı? Demek ki böyle tam münasebetin ortasında sormuş. Fekale, halbuki deminki hadiste bu münasebeti, yani bu bağlamı yoktu. Biz de böyle durduk yerde bana bir şey anlat, terviye günü mesela nerede kıldı gibi böyle saplama yapmış gibi gözüküyor önceki ayette. Burada bağlamı da verildiğinden anlıyoruz ki tam bir hac esnasında, hatta terviye günü
Kendisi de Mina'ya doğru giderken karşılaşmış. Enes bin Malik'le, hatta eşeği üzerinde o da gidiyormuş. İşte farklı tarik demek bunca ayrıca bilgi demek yani. Fakultu, dedim ki ona, bugün öğleni Allah'ın Nebisi nerede kıldı? Fakale, dedi ki, undur haythu yusalli umara'uka fasalli. Bak, emirlerin nerede kılıyorsa sen de orada kıl. Bu hadiste de şeyler yok. Yani öğleni Mina'da kıldı, işte dönüşü Pekin'e, Hindi'yi nerede kıldı, Abdayat'ta, onlar yok. Bu böyle kuşaktan kuşağa, rivayetten rivayete geçerken dökülen tarafları gibi şeyin, yani rivayetin. Artık hafızamı tutamıyor, kaybediyor. Yahut neticesi bunun, o rivayetin neticesi bu. Başındakilerini öyle yorumladığı için mi biri sonuçlandırıyor? Yahut kötü niyetli birileri araya zaman zaman bir şeyler sokup mu çıkarıyor? Bunların hepsine şey açık. Yani şuhut oldu, gördüğü bir manzara var. Bak işte emirlerin orada kılıyor gibi, yani yer gösteriyor da olabilir. Bu deminki hadiste zaten bu vardı aynısı da. Fakat orada deminki hadiste orada konuşulmuş başka şeylerden de söz ediliyordu. Dediğine göre gösteriyor ona. Bu nerede kılıyorlarsa sen de orada kıl. Evet. Kılıyorlar muhtemelen bir yer. Ama ismi geçmiyor sadece yeri. Evet. Ama soruya cevap mı? Allah'ın Resulü nerede kıldı sorusunun tam cevabı değil. Önceki hadiste vardı halbuki. Dolayısıyla bazen hadis böyle teferruatıyla birlikte bayağı bir yekün tutabilir. Ama bakarsınız tariklerden hep part part resimler çekilmiştir. O resim anı yakalar yani. Dolayısıyla da bu tarikleri cem edince, mümkünse her rivayette böyle çok tarik olmaz, kanal bizi olaya götüren yahut olayı bize aktaran, ama çoğunlukla olur. Dolayısıyla tariklerin cem edilmesi, toplanması ilgili rivayetle ilgili hükme varabilmek için, hatta olayla ilgili hükme varabilmek için elzemdir yani. Tek bir şey üzerinden sonuca gitmek yanıltıcı olabilir. Mesela sadece buna bakıp başındakiler ne diyorsa öyle, ne Allah'ın Resulü'nün nerede kıldığıyla ilgili bir malumat vermeyen, bu konuda bilgilendirmeyen bir üslup da olmamış. Kim bilir, belki daha fazla soru sordu da Enes bin Malik tamam dedi yani. Yani bizim demin okuduklarımızdan bile daha fazlasını cevapladı. Sonra dedi ki, şimdi bak emirlerin, yani Enes bugün burada olsa da anlatsa, ya yol boyunca beni konuşturdu. En sonunda Mina'ya vardık da gösterdim, bak git şurada şimdi namazında orada kıl. Tamam, ben de şimdi haneme gireceğim veya çadırıma gireceğim. Belki de olayın aslı böyle oldu. Bilmiyoruz. Hocam, şimdi biz bu hadislerden belki kaçırdığımız derslerden birisi olabilir, geçtim bilmiyorum. Şimdi çok yoğun olduğu için hac dönemi, birinci ayında birkaç dönem yapmak isteniyor, tartışılıyor. Ona dair bir hadis geçtim bilmiyorum. Yani şimdi diyorlar ki artık çok grup, üç grup aynı anda yaptı. Üçer gün olduğu için şey, üçer dörder gün sıkıldığı için hac. Yani grup grup yaptıralım. Bir dizi. Zilhicce'de üç defa hac yapız. Bunu neye dayandıracaklar? İşte yani tartışıyorlar da geçen sene artık kaldırmıyor şeyi. Tutacak bir yeri var mı yani? Böyle tutacak bir yeri var mı hadislerde? Bilmiyorum. Yani biz burada bakın terviye gününü bile konuşuyoruz. Ve bugün belirli bir gün. Hatta terviye günü namazın, yani öğlenin nerede kılınacağını konuşuyoruz. Dolayısıyla noktasal birebir günlerle eşleşen bir şey var burada. Hani böyle o gün olur, bugün olur, çok önemli değil. Üç gün, beş gün önce olur, sonra olur gibi bir şey de yok. El Haccu Arafa. Hac Arafat'tır. O gün oradasın, vakfeni yaptın, hacısın. Kaçırdın, hacı değilsin, bitmiştir. Keskin yani, hadislerden edindiğimiz izlenim bu. Hani böyle geri kalsa da ya sen de git şimdi bir vakfeni yap, sorun olmaz. Hayır. Hac insanlar için Allah'ın, yani toplandığı, meyri yaptığı, kıyam olarak hepimizin aynı anda bir yere gelmemizin bir espri varsa, esprisi varsa onu hac temsil ediyor. Bunu böldüğünüz andan itibaren o şey, espri kayboluyor. Yani artık biz bugün buradayız ama hepimiz bugün burada değiliz. Dörde bölündük. Bu 10 günü biz yapıyoruz hac, bu 10 günü başkaları yapıyor, bu 10 günü. Bunun önü açıldıktan sonra hac aylarının da dışına çıkacak. Yani şeye varılabilir. Gerçi hac aylarını Cenab-ı Hak ayetle şey yapıyor ama yani sonuçta uygulamanın tabi olduğu günleri oynatabiliyorsanız iş
bir arada olma esprisi değilse, herkesin aynı yerde aynı gün toplandığı manadan vazgeçiyorsak, ondan sonrası artık önü açık. Kanımca bu mana çok önemli. Bugün herkes burada. Yani hac yapan herkes bugün burada. Ve hepimiz bundan sonra birlikte böyle Allah Azze ve Celle'nin ثُمَّ أَفِيضُوا مِنْ حَيْثُ أَفَاضًا hepimiz birlikte sel gibi akacağız. Buradan Müzdelife'ye. Sonra bu birlikte yapılan topluca bir ibadet. Ama diğer türlüsünde şey var artık. Vardiya usulü var artık. Alo neredesiniz? Biz daha Mina'ya yola çıkacağız. Siz ne yapıyorsunuz? Vallahi biz Müzdelife'yi geçtik. İyi iyi maç siz bitirmişsiniz. Biz daha baştayız. Bu bahsettiğim şeyde bence haccın esprisi yok. Hac birlikte olmanın, bir araya gelmenin herkesin birbirini aynı anda gördüğü bir yer. Bir de bunun devamında ne gelir? Sonra karma da ortadan çıkar. Der ki ilk 10 günü Türklere ayırıyoruz. Yok. Tamam mı? Yani onu yaptıktan sonra. Yani olmamalı bence. Orada Endonezyalısıyla da, Acemiyle de, Japonuyla da, Afrikalısıyla da iç içe olmalısın. Ve birlikte olmalısın. Adem'in çocukları olarak. Yan yana onun verdiği bir mana, bir anlam var. O Arafat'ta tecelli eden bütün yani suçluların, günahlıların, günahkarların, biz Adem'in çocuklarının rengarenk hep birlikte ağlaştığımız bir ortamın kendince bir anlamı var. Hiç dilini bilmediğimiz insanları yakarırken Allah'a gözyaşları içerisinde dipte kuytuda şurada burada görürken gördüğümüz bir suçtan arınma, Allah'a mağfiret dilenmenin ortaklaşa seslendirdiği bir şov arenası var. Bu bozulur gibi geliyor bana o andan sonra. Yani onun birlikte aynı an aynı yerde yakarıldığı o an bence o yani delil yokken zaten böyle bir şeye böyle bir şeyi tartışmak şeydi. Ben olayın psikolojik ve duygusal taraflarını irdeliyorum. Yoksa ellerinde bir delil varsa zaten bunu kullanırlar. Ama görünürde ben öyle bir şey görmedim. Hocam ayrışma olsa mezhep olarak ayrışma yaparlar. Yani Şia ilk dönem veya ikinci dönem yapacak. Bilmem sadece mezhep değil dediğin gibi etnik olarak da bu ayrışma olur. Çünkü birlikte gelsin birlikte gitsinler der yani. Her ülkeden uçak gelip karma karışık olacağına. Bu 10 gün mesela Türkler geliyor. 150 bin, 200 bin, 300 bin artık o gün sayı da sınır olmaz. 1 milyon gelsin ne olacak? 1 milyon Türk gelir, harcını yapar, çeker gider. Sonra 1 milyon gelir mi artık başka kimseler veya 300 bin, 500 bin? Artık o hacca yani hac der misin, demez misin? Arap'ın Türk'le, Türk'ün Acem'le, Acem'in Afrikalı'yla, Endonezya'yla karşılaşmadığı lisan-ı hal ile böyle temas etmedikleri bir ortamda nasıl bir hac olur? Onu bilmiyorum. Bir sonraki rivayetteyiz. Hatta bir sonraki bab başlığına geçiyoruz. Bab da bitti. Bâb-ı salâti bi Mina. Mina'da namaz babındayız. 1572. Haddese, yani müminlerin birbirini görmesi sadece böyle duygusal işte tenim tenine değdi falan böyle bir şey değil. Bunun o kadar farklı boyutları var ki. Başta ilmi boyut olmak üzere. Çünkü orada alimleri birbirleriyle buluşur, konuşurlar. Fikirler paylaşılır, düşünceler paylaşılır. İnsanlar birbirleriyle temas edince oradaki her türlü kültürel farklılıklara varıncaya kadar birbirlerinden şeyler öğrenir ve bunu ülkelerine taşırlar. Döner ülkelerine bunu şey fevç taşırlar. Oradaki siyasal yapıyı görür, özgürlükleri görür, kendilerindeki zulmü fark ederler. Dıştan bakan dünya ile, dıştan bakan gözlerden kendileriyle alakalı geri besleme bilgileri alırlar. Yani ticarete varıncaya kadar orası olağanüstü devasa bir kongre gibidir. Bizde şu yapılır, onun bir kullandığı metağı görürsün. Ya ne kadar kolay ya, siz limonu böyle mi sıkıyorsunuz? Uyduruyorum yani. Alır getirir, burada yapar, onun ticaretini yapar. Ve veya onlardan ithal eder, ihraç eder bir maddeyi gör. Bu Allah Azze ve Celle yani o mekanı insanlar için bir dirlik. جَعَلَ اللّٰهُ الْكَعْبَةَ الْبَيْتَ الْحَرَامَ قِيَامًا لِلنَّاسِ
insanlar için bir dirilik kaynağı olarak, bir dinamizm alıyoruz oradan. Dolayısıyla Allah'ın Resulü demiş ki hac için paranın harca boşa gitmez. Umre için paranın harca boşa gitmez. Yani bunlar kendilerini amorti ederler demektir bu. Yani o kendi sana kattıklarıyla ufkunu mu açar ticari, yani oraya harcadığın paranın gitmesi diye bir şey yok diye buna benzer bir rivayet vardı. Dolayısıyla bu espri sanki böyle şeyden şey çeker gibi, bu espri işin içinden çekilir ve haç çöker gibi geliyor bana böylesi bir arayış. Ve bu arayışın sonunda her bir etnisitenin, her bir milletin dini kendisine has kıldığı süreçler daha bir hızlanır. Çünkü o karma, bir araya gelen ve homojenleşen şey daha bir bozulacak, dengesizleşecek. Dolayısıyla buradaki Müslümanlığımızı bir de orada kendi halimize yaşayacağız. Kimsenin olmadığı. Düşünün, koca Mekke, koca Kabe, bir tek biz kılıyoruz. Yani bizim gibi kılıyoruz. Hiç farklı tekbir alan yok, hiç farklı yerden kalkan yok, hiç hep kendi Müslümanlığımız da zaman içerisinde onların Müslümanlığından uzaklaşır. Dolayısıyla bu sinsi plan olabilir yani. Böyle şey düşüncelerine, komploya girmeyelim ama sonu bunun ayrışmayı körükleyeceğinden arka planda siyasi bir el varmış gibi de gelebilir. Çünkü siyaset eli her zaman dini bu anlamda manipüle etmeyi hesaplamıştır. Tarih boyunca böyledir yani. Tek tipleştirmeyi, dış etkileşimleriyle aradaki bağları koparmayı, düşman yaratmayı mesela. Bugün Suud niye habire İran'a karşı düşman kendi rejimini ayakta tutabilmenin yegane aracı olarak bunu görüyor. Burası çökerse Şia gelir size hakim olur. Korku şeyiyle. Ama bu korkunun yıkılabilmesi için bir araya gelmek, görüşmek, farklılıklarımızı konuşmak. Alt taraftakilerin böyle bir derdi olmadığından, ya bu farklılıklar zaman içerisinde eriyip biteceğine, çözülüp yani kaybolacağına, çünkü paylaşım demek hakkın ortaya çıktıkça farklılıkların iğreti kalması, anlamsızlaşması demek. Ama bunu önlemek için karton duvarlar, o sınırlar, o öfke, o polarizasyon güçlü tutuluyor. Özellikle bizim ülkemizde belki o kadar değil ama aşağı ülkelerde bu korkunçtur yani. Sabah akşam bu korku pompalanır halka ki yöneticisiyle alakalı bir düşüncelere, sorgulamaya girmesin. Meşgul olsun. Dış düşman o kadar. Evet. Dolayısıyla bu yani bunu hac belini kırıyor. Şu ülkede benim geldiğim yıllardaki Arap düşmanlığıyla şu anki Arap düşmanlığı arasında fersah mesafe var. Bunun sebebi artan hac ve umre organizasyonları. Hocam pratikte de onu görüyoruz. Mesela Malcolm X'te evet. O sadece zencilere ait olduğunu sanıyorlar hep Müslümanlığın. Evet. Bir zaman hacca büyük bir fikir değişikliği uğruyor ve döndüğü zaman biliyorsunuz onlara karşı bir cemaat oluşturuyor. Evet. Mesela yani Malcolm X'i hac yani. Malcolm X'i dönüştürüyor. Evet. Yani pratikte çok güzel bir örnek var. Yani düşünün sadece zencilerin katıldığı bir hac olsa. Efendim yine karma yapalım ama aynı ayrı yapalım. Mesela ayrı yaptıktan sonra onu bir gün gelir adam ayrı yapıyorsak niye ben bu kadar zorlanıyorum? Oradan böyle getiriyorum, iç içe katıyorum. Türkler gelsin yapsın gitsin. Şunlar gelsin yapsın gitsin. Çünkü oradaki adamın da işine gelecek bu. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullâhel azîme li ve lekkum ve lisâiril mu'minîn. Rabbena la tuâhidna in nesînâ ve ahtâna. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.